Bukan meumbah mak tapeutacé ulama, naudzubillah min dzalik. Bahkan makna kata-kata ulama gohlom éh taboh makna di Aceh nyoe mak. Kata-kata Nazam Abu Hasan Krueng Kalé mantong gohlom éh taboh makna di Aceh. Na teuingat Nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Gurée, "Nyak Daud, göt-göt panyang iku, geuleungku panyang mata. Disoe jiôh-jiôh, dipiôh di gampông Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, jak bloe bakong keu keureuja. Keureuja pih hana lé jadeh, linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija. Dak meutuka roh ngon ureueng Aceh, leubeh-leubeh tanyoe ureueng kaya, Nyak Daud." Nyan mantong meutuléh lam buku Aceh, Nazam Abu Hasan Krueng Kalé geukheun bak Abu Beureu'é. Geuhon that makna. Meusaboh aneuk muda Aceh gohlom éh peuglah makna nyan. Beureu'é gubernur gohlom éh peuglah. Lhèe droe teuk idang gubernur Aceh nyan makna nyan gohlom éh peuglah. Geuhon that makna. Teuh tahafai-hafai, berarti peue pané Nazam Ulama Aceh Abu Hasan Krueng Kalé. Itu nan beureukat ulama Aceh. Nyak Daud, tapeurintah lé gata bak si Mansur ajudan gata. Tajak mita méuh lam nanggroe Aceh 58 kilo méuh, tabloe peusawat lhèe boh, rhot saboh tinggai dua. Peusawat nyan tajak bantu Jawa. Lôn boh nan peusawat nyan, göt-göt panyang iku, nyan nan peusawat. Nan peusawat. Geuleungku panyang mata, dikrok hareuta ureueng Aceh lé geuleungku panyang mata. Padé langkrong payah tabloe. Boh manok di teungoh karong payah tabloe, subang bak peurumoh payah tabloe. Tabloe dua boh göt-göt panyang iku, tajak bantu Jawa. Peusawat. Nyan geuleungku panyang mata, dikrok hareuta ureueng Aceh lé geuleungku panyang mata. Disoe jiôh-jiôh, dipiôh di gampông Jawa. Peusawat hanya gampông Jawa piôh. Disoe jiôh-jiôh, dipiôh gampông Jawa, peusawat. Geujak bantu Pulo Jawa. Gampông Jawa ka abéh tutong, ka mirah Pulo Jawa. Geubantu lé bansa Aceh, bendera keumbali merdeka bak Beulanda. Mirah Pulo Jawa. Jak bloe bakong keu keureuja, geubeudôh Abu Hasan Krueng Kalé, geubeudôh Abuya Muda Wali, geubeudôh Sukarno, geubeudôh Abu Beureu'é, geujak lakée bak Sukarno, tapeudong Republik Indonesia bah keunoe bak nanggroe Aceh, han jeuet geubri Sukarno mak teudong Republik keunoe Aceh, kareuna nyoe nanggroe jih pulo, han jeuet geubri. Jak bloe bakong keu keureuja. Keureuja pih hana lé jadeh, Nyak Daud. Linto geuwéh malam barosa. Makna linto geuwéh malam barosa, Abu Beureu'é dipeujat bak gubunur militer. Aceh Tapanuli woe keunoe Aceh saboh gubunur Abu Beureu'é. Tapanuli Medan woe keunoe Aceh. Gubunur Abu Beureu'é. Linto geuwéh malam barosa, Abu Beureu'é hana lé jabatan, dipeujat bak gubunur. Linto geuwéh malam barosa. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud. Na taturi ija dara barô Aceh. Pakon kawéh kah linto, dara barô ka meutuka ija, Nyak Daud. Taneuk peuék bendera mitang buleuen ka.